Nyob zoo na, kuv tus ntxhais wb yuav npaj tuaj mus luaj teb na. Cas hnov no. Luaj puag saum theem no na. Xyoo no ces peb tuaj ua lawv daim teb no na. Ua tag nrho li qhov muag pom no, rau pheev roob puag tim no, rau no, rau pheev no tab sis ces ib chim lawv tuaj tu seb tu li cas na. Pob kws kuj tseem zoo kawg li thiab na. Mus ncaj txoj kev mas no peb na. Pais kiag txoj no peb. Txoj koj nws muaj no txoj lw mus no. Peb yuav mus luaj qhov me nyuam hav zoov laus txiv yeem saum no na. Tuaj txog puag saum luaj teb no na. Ob txiv tub tseem tuaj txog no. Ntxhais nce toj dhau yom. Peb kho siab tiag, muag tuaj roob hauv pes vim tag li no. Ua ib nyuag pob roob me me li no, tuaj roob hauv pes vim tag, sab tom no los vos vim tag ces tshuav ib nyuag qho no. Qhov xyoo no peb ua ces peb ua txij li no na, los phua rhe ntawm no li no mus rau puag tom, puag tom tsob me nyuam ntoo puag tom no na, puag tom no na, sab no na, ces ho vim tag lub vos hav no puag nram tuaj xwb na, ces ib chim lawv tuaj tu seb peb ua txij li cas na. Tus tswv ntawd li ces puag nram tsob nyuam ntoo pom zim zuag nram ncaj ncaj los rau pem no, ces ho mus rau puag tim lawv ob peb lub ntxa uas muaj muaj tsheb nyob puag sab tim no los mus rau sab roob puag tom no na. Tab sis cia ib pliag lawv tuaj tu seb ncaj li cas los rau peb tej zaum yuav laib kiag peb lub vos hav, peb lub nyuam pob roob li qhov pom li no rau peb ntag na. Ces tej zaum kuj txaus ua kawg li thiab. Txog qhov teb peb luaj lawm na, peb luaj li no na. Zoo nkaus kuj ntxhab kawg li thiab. Ua ib lub me nyuam kwj ha no rau puag pem na. Luaj teb na. Thob kev mus pem.